Walang Sa dinuman tiayan mo, biyag ko. Agtali na si bibiyag, dito'y barukog ko. O magibas ti kadam, iti tunggal pitik ti darikmat. Gapo tabiagan na ka, to'y nagtugmukan tirik nata, asun nata niyayat. Sonata ni Ayat. Ayog ang mamasingked iti kinapudno, ti asino man ang makarik na itinaindaklan abalikas nga. Ayat. Nagduduma ti maris ni Ayat, amangindayon iti puso, tapno iti maminsanpay. Madway yatrik na, adang gayan tinaysang sangayan a. Sonata ni Ayat. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot ka na kayo, ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Ti napalabas, impapilit ni Amador nga isutag maniho, uray na bartek. Ket gapoy tinapagga sa panagmaniho na disgrasya da ken Renante. Madanagan launay ni Nana Carmila nga inada, idinamuan na ti pan nakadisgrasya dagiti agkapsat. Ni Amador tinapakarwan. Kabayatan na insingasing ni Tata Isidro ken ni Marites, apadasen na ti agaplay iti kumpanya da Mrs. Milyari. Gapo ta impeteng ni Renante akabalan ng ti agtrabaho, ison tinakasarita ni Marites. Ngem inawagan na pailaeng ti inana, tapno daytoy kano ti agdesisyon. Itapapagayam denggan ti tuloy ti makalawas sa pakasaritaan a napauluan. Agos ti biag. Ditoy drama tayo, Sonata ni Ayat. I need your love each moment of my life. Apay yung nga inawis nak ni Manong Renante ngagpasyar dito ikit ti baybay. Yak ba't nakapagkadkad ta mabainak? Ay, makabannog ti agmalmalom nga agtrabaho iti opisina, Marites. Kasapulan ti agaliwaksay, uray apagbiitlaang. Saan ka din na nasakit? Dagita sugat yo, sir? Saanen? Garumyad lang dagiti sugat ko. Ang sut-sutilandak dagiti pilya nga empleyada. Nadadaal ka nun ti kinataar ko. Nataer kayo matlata, sir. Nalipatam manen. Imay ta nagpasyar, kat lipatam abosnak. Ay, Manong Renante. Kas lang amin masimbalot ti dilak. Marites, ada kahit ko adamagan. Ngam, saan mo atagidaksan ha? Amangan ngamin no adag selos. Ada ka din nobyo? Awan pa'y nobyok, Manong. At damat ti di agar-aram kanyak. Ad-ada pinanunot ko ti panagadal ko. Kalpasan da ito yung panagpasyarta. Itulnog ka di balayo. Nabayagan na jak nakasarita ni tatang mo. Amangan no saan na kun amalagipay. Ala, kapabain ka na kayo. Nanumulaan di balay mi. Muna kayo pa lang ni tatang. Diyak lang mo no, natuloy as sinarungkaran na ti kapsat yung hospital. Oh, awan mo't na ibagbaga ni mama kanyak. Saan ngamin nga imay ng opisina. Umay ka. Unuran ta ti igid ti baybay. Kabayatan ti ililan nagtiinit. Kasta timbaga ti doktor.
Mabalin mo ti rumwar inton bigat. Imanugot, amasan tulangan na sa rungkaran na kay Jay Balay. Kan nangirekomenda iti nurse sa mga sikasukan ka. Kunak na makarawara kung diti ospital itang aldaw, mama. Ni Raynante, saan nakpayakinita diti ospital? Makumiko medya opisina. Uray tadaak mat. Awagak man kindi. Bareng mayat nga iso timang bantay king ka inton rabi eh. Masikura na ka talagan, mama. Dahil ta kumati pang panunutan. Narigat ti madisgrasya. Wen, mama. Agbalbaliw ako. Nagsaya atin dahil tadang kan iho. Agpada kami ti kapsat mo, agtartarigagay, itinasaya at apagpanagam. Saan ka din nga inulit ni Georgia? Tinagawag ka? Uray saan nangawagan. Nasaysaya at pa'y. Makasingalaang. Talaga gaya masaanan na napatagkan ka ni Georgia. Agyamanak. Hindi pa nang itulnog mo kan ni Marites, Renante. Pasensya ka niti kinano mo ti balay may. Saan nyo panunutan dayta, Tatay Sidro? Oh, kumusta kayo gaya man? Ay kat kasi ti Apo, nasalunat mo na daw. Dahil talauna iti pagyamanak. Uray kasano ti rigat ti panagbiag. Awan gayam. Si Marungkara kay ospital itay bigat. Ngam ni mamang mula ang tinakasarita. Agyaman tata. No saan ko pilit ni Amador ti nagmaneho? Nakainom. Saan kami kumaan na disgrasya? Ay, kasta lang ti biyag. Saan na mapakpakadaan nagati pasamak. Ne, ay, mabait lang tata ha. Song batak lang ti awag ni mama. Itay pa yan nakaiddaak. Ang pampanunutak pa lang ti panagpasyarmi kin Manong Renante. Kaslamat agayan ayat kami ni ti pampanag nami di igit ti baypay. Ngam saan? Saan arumpan? Kaputa sana kamay ka rin nga ayatan na. Nakurapay kami lang kan tatang. Amangan no ad-ado tinapimpintas kan pada na abak na. Agduyos mat kan kwa na. Ay, masakit tanak tulang. Nakaturo ka gayam. Sikat talaga ti mangbantay kanyak dito ospital. Inawagan na kita ni mama. Kan pasensya ka na. Na italang na sa rungkarang ka dito yung ospital. Mawatan ka. Oh, ti cellphone mo. Nagre-ring. Amang ano isumananday tao mauawag. Ni Georgia manen. Hello. Amangan na makasingaak. Kaya't ko lang nga kumustaan ti kasasaad mo. Rumwara ko dito ospital indong bigat. Naimbagan ka ka din? Nasaya at nukas ka. Adagayam ipadamag ko kan ka. Iti mabiit. Agkita kan tumanan. Anya. Girl, I need you. I need your love. Ay, kamaudyanan na. Nakasangpatak matlangan ito yung balay.
Makasaalauna dagiti pasig nga agas iti ospital. Ang saan ka pa'y unay nga gargaraw? Amangan nagdaradag iti sugat mo. Kanday to'y tilaglagi pam, Amador. Saan pa'y amabalin nga aginom ka iti nasangar? Tamangan no anya ti dakas nga ibunga na iti bagim. Talaga asahan ako nga minom. Jakon kaya na maulit ti panakadisgrasyak. Jak pa'y kaya ti matay. Awan pa'y asawak. Nasaya at no dumag kay ti patigmaan ta kapsat mo, Amador. Awan kaya, sumarunong to ka nun dyan, nurse. Mabalintaklata na panahon kan Renante, mama. Malaksid iti katulong at dapat itinar sa mga sikaso kanyak. Ang saan ka nga agal alikutag? Amangan no agbalin mo't nga asawam ti nurse. Ang mga sikasukan ka. Pilyo ka matrin Anday ko. Amador, dahito yun tay kunkunak. Gumanat ka tumit kami na rumwari di ospital. Nagdaran sa aman tasugat mo. Saan, mama? Saan kayo madanagan? Diyan pala gayang makakatawa. Nakabasolak nga rod adi na oras ken ka. Oh, mama, kumuyog kayo kati kanyakon? Ado ti agur-ure at trabaho di opisina. Umuna ka niho. Urayik lang nga sumangpot ti nurse ni Amador. Kan adanto pa ipapanak inton madamdama. Ni Georgia ti umawak. Hello, Georgia, iha. Tita Carmela, kumusta kayon? Nasaya takmat lang. Oh, dayta kat ti pagyabana kiti Diyos ta nasalon atak latta. Ungayam nakaruwaran ni Amador iti ospital. Nasaya at adamag dayta, tita. Naimbagan ka din? Saan pa'y unay? Ngam nagpilit. Ay ungayam, mangsweldo aklangan iti nurse sa mga sikasukan ko ana. Napatagpailaan kanyak ni Amador, tita. Ngam idi inawagak, pinapainan na. Kaano ti panangawag mo kan ko ana, iha? Idi rabi iyo dita, tita. Kasta. Ni Renante tinangbantay kan ko ana iti ospital iti rabi Amangan no nangangar ni Renante, di palang pabain kanyak ni Amador. Ay sus, pasisyam lakuman, di sigod anubiom, iha. Uwan, tita. Sa anak apulos ang makagurakan ko na. Sige nga, Rudan. Amangan no makasingaak. O sige, nga magananad ka. Adaglaang dito'y balay, iha. Ururay nga maintainer sa mga sikaso kan ni Amador. Imbagak lang, tikas di ni Tita Carmela. Mabainak kan kuana. Ngam tipod no. Masugunak ni Amado. Imparupa na kitin adinak kaya. Para makita. Saan na nga amo no kasano ti kinapintas ko itan. Ado, nagar-aram kanyak nga Amerikano. Saan ko akayat ida? Amok ti ugali da. Ajak maigaman ti kwartada. Ni Amador Pailate ay atak. Aramidag amin kabaelak ama pasublik tirik na kanya. Uray anya apamuspusang. Oh, kumusta ka iti day tangar aramidang Marites? Saan ka matla marigatan? Kabailak da ito'y, sir. Kunani hanilet, analaka ka na makasulsuro. Very good. Basitan ti panawan amay suro na ka. Inton lawas na ti flight na. Kunang kahim ni hanilet, sir. Dagiti papeles sa kasapulan nyo. Agyamanak. Naladawak ngay may ng opisina. Ta kinadwak ni mama anang irwar kini Amador iti ospital. Ay,
Nasayat nga ron no kastaa, sir. Sumurot kagayam kanya kay balay inton malam. Ha? Tapno amom ti kabsat ko. Kan ijay kamutten amang rabii. Girl, I need you. I need your love. Dengdenggek ti panakisarita ni Amador kini Georgia iti cellphone na iti rabii. Nabainan lakit di dayjay. Taim paro pa na asaan nan akayat. Nagrula katimbaga kasi katinagbantay iti kabsat mo iti rabi. Ay, adadalakit di man ti panakapabain na, mama. Ay, agbabawi ak nga rood. Nakapayaan na ibagak pailakan ko anda. Awan tinadagsinagapuna ti panagsinada. Idilaang napan ni Georgia, iti Amerika. Kan nakita na ni Loribel. Panagkunak, mama. Saan pa'y ana iliwliwag ni Amador? Kat nairamraman ni Georgia ang nagipapasan na. Sumrek ka, Marites. Saan ka ngagbabain? Dahita ni Amador. Oh. Renante, nangisang pat ka matini tinapinda sa balasang Talaga na lang ka pumili. Uray la alim mabasit ni Marites. Nagbidot ka iti pampanunutam. Kabarbaro nga empleyada tayo ni Marites. Iso ti sukat ni Hanilet. Anak ni Tata Isidro, asigod a katalunan tayo iti nagrubkan. Balasang kagaya man. Sige, tugaw ka. Renante, yalamit ti merienda na. Nagmerinda kami itayan iti opisina. Then, dito'y amang rabii. Nagtugtugawa kita dito sa alas. Ngamin, magtangana ka na kaida. Sige, ang subliak pala iti kwartak. Rina, umay ka. At ibayan nak. Siya akong ti mga tibay kan ka, Amador. Nadaras ka nga umimbag, tanapintas ti nars mo. Napipindas lahat ni Marites, Renante. Ha? Ay, Diyos ko, ang nervyos akbatan. Una, hindi pa nang kita kanyak ni Manong Amador. Narabya na kasi mangpat. Inawis na kami ni Manong Renante ngagpasyari di balayda, tatang. Saanan adi manon pa'y tarabi una yan. Adanto ka no sa bali agundawa, yapan nakisarita na kada kayo. Tiyam mo ka nag-overtime ka. Saan, tatang? Amuyo, nagdakkel ti balayda. Talaga gaya mabaknang ta. Ijayak pa hinan ng rabi eh. Hindi damo. Inawis na ka ni Renante ang nagpasyar. Sa nang rabi kahit ibalayda. Ang mga no sa bali di pagtungpalan day ta panagsiningad yo anak. Naibaga kada kayo idin, tatang. Saan to mapasamak dayta? Sa anak amay kari, tabak ng daunay. Gayam, nakarwaran ito ospital ni Manong Amador. Hala, parang makapasyarak to yung balayda. Hala, maturog ka nga rodan. Masaba ka pa yung agring no bigat. Sa anak ka makain na. Malaglarip ko lahat dati pa ng berbereng kanyak ni Manong Amador. Nagpaot pa iti panakin din nakulap na kanyak. Ngam, nagpitutak nga tayo ti panangipapan. Asino malal? Naibaga kanyak ni Manong Renante.
Asakbay ananobya na tinangalilaw kan kwa na. At kanunobya na nga aginto kiti Amerika. Maturog at manlangan. Mama, aday po no kada kayo. Nadlaw yung ata anasing redak ni Marites. Juan. Tay, nawis mo pa yun ng rabi dito'y balay. Kwa, mama. Agayatak ni Marites. Saan ka mababala o Renante? Napintas ni Marites. Naemma nga gargaraw. Panahon mat nagpayson tap na makanobya ka. Agpada kayong agkabsat nga awan pa'y asawa na. Asawa lang nga ron tinagtong pahalan ti saritaan tayo. Day tati bang ipanak na kanapod no kay ti may sa babae, no kayat mo nga ikasar. Ang sa bali tinapasamak kini Amador, mama. Day tati banag anasakit. Numabalin la kuma makapagsinobyan da kini Georgia. Adda ka numaangay a despedida ni Hanilet. Ijay balay da, sakbay ng agplay. Agkuyog tantulangan. Tapno saan mo a problema, ti luganam nga gawid. Agyaman na klaonay, sir. Ngam, awan nga tati agselos? Awan pa'y nobyak. Iso asaan ka madanagan? Tawan mang pangatkan ka. Ay, ni Mrs. Milyare. Saan ka diya tumaray? Sana nasam ni mama at umabuno ka dagiti paskan. Malaksid, no dagiti amiga na ti agawis. Iso ano adda paskan, dagiti padami a negosyante, siyak ti adda at umabuno. Ibagak kada kayo daytoy, Tita Carmela. Ngam saan nyo ko mga ibagbagak ni Amador? Kaya't ko asurpresaan. Namnamam dayta, iha. Maragsa ka nakmo. Tamakita kan tumadan. Ada ka din mang sukod kan ka iti airport? Awan pa'y din nakasaritak, Tita. Sige, nintulatan rin nante. Mabalin na ta, Tita. Ngam saan nalakit di nga ibagbagak ni Amador? Bayam, takasaritak to. Tapno mom, pagsarsaritaan da kayo kini Amador. Kaskanyak, kaya't mo't na rin nante, ada kayo kumati ang katuluyan. Agyaman ak, Tita. Sige nga rodan, Tita. Bye. Ay, kasaritak to na rin nante. Nagdaman ng sabali a pagmamauyungan ni Amador. Sige, sir. Manong Renante. Agawid ak tulatan. Oh, laglagi pom ti despedida ni Hanilet inton rabi inubigat ha. Wen, sir. Bangitugod ak tulatan iti pagsukatak. Uray tulnog kanto ni Balayo. Sa sukunan kanto matlaang. Masapol nga agawid akmat tapno agdigos ka nagsukat. O sige, katni. Ituloy min tag meeting. Wen, sir. Bye. Ala. Kasla nobya nakmut na pagpakpagadaan na. Ay, mapainak pa yan kini Sir Renante. Oh, Marites. Agmay-mesa ka di? Ay, da kayo matgaya Manong Amador. Wen, agmay may saak. Saan nga may nang opisina ni Mrs. Milyare? Kan nakimiting mat ni Manong Renante. Total, dandanin mo itong panag-aawid. Urahin kan. Agpasyarta. Ha? Girl, I need you. I need your love.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak, papagayam, denggan inton bigat tituloy ti pakasarita ni taalawas ang napauluan. Agos ti biyag. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Insurat para iti radyo ni Delfin Tumayas, ken iti direksyon, Lubimin Aquino Sr. Manipo ti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagsagot kada kayo ti number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Awan kasping tinadarisay nga ayat ko, Jonas. Sinalimat-matag tindaton mo nga ayat. Eloisa. Ngam apay ng kalangnak. Nagulib ka! Pakawanan nakuma. Baliwak ti agkari. Manupay akari. Saanan amasabsapan ti rumrumsik agkura iti parukong ko. Risik. No nabanugan ti puso agubwayan ti kinagulid. No aglupuyan ti bagi iti panagsagaba. Dinto nga tarumpwas ti risik ti maarunan agura. Papagayam, awisan ta kayo amang tarabay dito'y nobela anapaulwan. Risik. Nobela ngayon surat ni Nestor Marcos. Iti direksyon ni Lubimin Aquino Sr. Production Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipo diti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagot kada kayo, the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Risik. Ti napalabas, saan na maawatan ni Jonas Trik na naga po iti kinadeket dalito kan Monique. Kinatawaan laeng met ni dawal daytoy, ket awan ga po na nga agsakit tinakam na, wenno agselos, tangay nagsinadametan. Kabayatan na nagtultuloy met ti panangsipot da ken ni Mr. Ong. Inyawag ti informer da ken ni Monique, ti kaada ni Mr. Ong, ti maata pa drug dealer iti rest house daytoy, ngam saanen anadanon dagiti operatiba ti pulis. Iti pan nakisinarak ni Jonas ken Mr. Ong, kadwada ni Dawel. Ket ita gagayem at 20 tuloy ti nobela na pauluan. Risik. Isumat lagayam nga ijeti imbaga ni Mr. Ong apang sabatak kinkwana. Tapag saritaan mi ti sumanglad a kargamento. Kasta ka de. Isumat kayam ti ko na mamaysa ka sinabad mo. Wan, nga madapay may sainton madamdama. Dinner meeting day jay. Okay. Nuadan ti kargamento. Kahit naasawan. Nagsagana kami. Saan? Anya di kahit maasawan. Sa bali timang sabat iti kargamento. Saan kayo ang may ramraman? Anya? Nalawag tinanggag mo, Dawal. Saan ka maawatan? Maawatam to. Saan ka ngagdanag? Tila ang maibagag. Uray impaidam ni mami ti ragsak ko.
Wano pakasek ng tipuso. Patpat gagpailaan. No kasapulan asyak ti agsakripisyo. Aramidag. Anya, maborbor siya anak na gitar aramidam Jonas. Maamuam to, dawal. Oh, asig tagayaman. Total, amam ni Mr. Ong. Duata asumango kun kwan. Ni dunya kandidati ramot amin dagiti mapaspasamak. Kan mapasamak pa'y. Ay, huwag matkit di Ay ngam, nasaya at makidi no maminsan tinapasamak. Nay, apay mal... Gapo iti inaramid ni insan, na ilisi iti dakas kuma ang nagbanagan na. Ay, huwag matkit di Kan saan na kumaan naragpat dagito itabalay na? Agam konakan kwa na. Saan da akagura ni Dunya Candida? Tano saan nakas jay ti naramid da? Saan ang nakagdeng ita iti ayan na? Wan, angkal. Kay dakal ti na itulong ti kwarta nga inteda kada kamay. Wan, ngam ure kumasaan ngayon subli ni insan dayay, kat mabalin. Ay, pangedeng na dayta. Kat saan ko amalapdan sila? Wan, angkal. Ada bukod na akapanunutan. Kat no saan lakit dayadakas, saan kau atob ngaran? Kasano nga rodaytan insan? Awan mabalin insan. Tilinteg ket linteg. No adda pan nakainaig na kadagiti illegal nga activity. Malas na lang. Nagbalin nga taadakas ni Jonas? Saan ko nga mo insan? Awan nga tan tinasaya at amapanunot na. Gapo iti kinadesperado na akas ko na ni Tonyang. Gapo nga ta iti panakapaay na ken ka, Asino kumati pabasulin na insan? Ni Doña Candida, Tidakas na. No edi pa'y laeng nga adda kontak na kadagiti drug lord. Daytan tidakas. No pudno ani Doña Candida ti drug queen ken supplier da Mr. Ong. Naginaandan ti dakas at tao. Awan matlaangan da Jonas kandawal. Ay, sorry gayam no na istorya kin Eloisa ti may papan ken Jonas. Pudnumat. Ganay bagak day jay. Tabarang matignay tirik na ni Eloisa. Nariknak nga awat. Namimpinsan anaupay, gapumatlaan ka ni Doña Candida. Kat ni Madam, ulo sa di mauawag kanya. Ay, adaawag ko. Kat ni, sa bali mo't numero. Hello? At sino da ka di apo? Tonyang, siyak na ito'y. Ay, da kayo matgayam, madam. Kay bagbagak ako musta kayo ngatan. Isumot nga imawag kayo. Kasta. Kat, kumusta kayo matandita? Kumusta ni Jonas? Rimwarda kendawal, madam. Kasta ka di. Nga, madam. Apay mo to nakas din ni senyorito. Apay, anyat na pasamakan ko na. Agbarbartag ka dilat ta? Madam. Pasaray kaduan ni dawal ata, paayaban na maut. Kasta. Nabaybayan na mo't ti bagina. Saan nagpukpukis kin nagibarbas. Anya. Sorry madam. Naibagak mo'tan. Ang mga kagoranak ni senyorito nagpulong Di kagdanag. Siya ako tibagam mo.
Madam, panangisakit ko laang mati na ibaga. Awan problema dita. Agyaman na kiti panangisakit mo kan kuana. Agyaman ak, madam. Bayam tawagak. Bagbagaak. Namdi kagdanak. Tasyaklatan tipang tiliw. Namang tuktal. Naapayakas jay. Uwan, madam. Sige ito niyang baliwag ton ti umawag. Awagak pa ni Jonas. Uwan, madam. Sige, bye. Bye. Ay, pasensya ni Jonas, ah. Anya nga ron. Naimbagkit din. Tasan ko nga imbaga. Nagbaliw, agraman tigtignay kan panagsasauna itan. Oh. Agyaban ak. Tanawagan ka lang, iho. Ada kitirwar, mami. Adalan kinamit ko atao. Nasaya to kasta. Saan mo abaybay ang tabakim? Saan ta kapakadanagan, mami? Ariglado ti amin. Awan ka di matlat parikot ka dagiti negosyo. Uwan, mami. No problem. Nasayaat. Oh, kanta kayo, mami. Kumusta kayo matditan? Nasayaat ba't iho? Nagpintas ti agbakasyon. Malipatan dagiti parikot. Kas kumaitik kaso yo? Ah, Mas daw dan iti kanayo nakawan mo iti bista. When no hearing. baya mati abogado ti makamo. Katdo ka sa pulan nagsapul ka iti kanayunan nga abogado, aramida, makamo ka ditan. Uwan, mami. Tilang kag ket maamwandang awan kayo ditoy. Sige, Jonas, iho, kastapay. Sigalatan ti makamo dita. Lipasaglaag ti duration ti bakasyon ko ditoy. Sige, mamay. Sige. Bye. Oh. Kita man. No adda maaramidan da. Nehepe matisa nga ili ni Mayora, Madam Monique. Kasta ka di. Alam ba'y am nga ron? Nasaya to nga kapagsarita da. Ibagan to siguro ni Mayor at nagsaritaan da kini Hepe. Ti amo kat ti pan nakakita da ken Jonas akadwa ni Mr. Ong amaatap a drug lord. Kasta ka di. Mas daw launay ni Mayora, iti dayta. Posible siguro ka-transact ni Jonas ti maatap at drug lord. Kas lang nga rod saan nakakapapati akadwa ni Jonas dagiti drug dealer kas kada drug lord. Ay, dayta ti san tayo nga amo sila. Da kayo man kiti tinasingad agayem yo kan nagasawa kayo pa. Awan adlaw ko nga sa bali nga aramid na iti. Ne, taapay mat. Mabalin siguro aga po iti kinadesperado nan. Iso ano niya laditan ti mapampanunong na itangar aramidan. Uray no dakasan. Ay, lupod no dayta. Nalapit, anadadaal mo't ti panunot na. Wando sorsurotan nan ti tugot ti inana. Nagdakasan no kasta angkal? Ay, Nanakman mat siguro idi. Iso kinayat ni Insan Eloisa. Amaok ni Jonas. Nagsupadi da iti ugalay kini Dunya Candida. Ngam, gapulang iti kinadispirado nan. Nagaramid mo ten iti dakas? Ngam no bilang konektado at talaga ni Jonas. Masapol asong batan na ti basol na. Wan nga agpahiso, angkal. Aumot lang ti resulta ti darum ni Insan, kando niya kandida. Ngamin, nagnayon da kano iti legal counsel na. Ay,
Sa bali at talaga tibak nang katangan da pa yan ti hustisya no adda pan nakabalin na. Nasaya at nakapagsarita kayo kin madam. Wanton yan. Nagsarita kami mat nga muna, sakbayan nagsarita kayo. Anya ti magbagam kan kwa na. Ang mga no anya laditan ti magbagam. Sinong batak laang mat, nagiti dinamdamag na kanya. May panggap mat lang dito'y mansyon niyaw. Sige, panawan naklatan. Ada awag ko atao. Sige, panawan ka pa'y nga raw. Ay, agyaman na. Kunaklakit din no, sitaran na kon. Sige. Ijay apply at ipangyawata kiti pauna abayad dagiti kargamento. Alas 7 ti rabi. Ada ako ni Jay, Mr. O. Sige. Pagsaganag dagiti taok, ngagpamarang nga mangalap. O sige. Bye. Pagsaganak ni Dowell. Agsasarak kami manan kada Mr. O. Nasaya at mat na matiliw da ya partner ni Doña Candida Monique Iha. Wan nga rod, Papa. Ngam-iraman na nga ta ni Doña Candida? Sigurado reta. Saan da asar nga napagpudnoen, aging kay tisan nga agpudno. Mabit lang, Papa. Ada awag ni Mayora. Hello? Anya data? Anya? Ni Jonas? Kadua ni Mr. O? Kasta timbaga ti informer? Iti nasa o restaurant? Apay nga day jay? Ay, nakaskas daw madlaytan. Kahit nakadyasawan? Katransak ni Jonas ti maatap ang may sakadag ti drug dealer? Day talaki diti kahit na asawan, Papa. Konektado ni Jonas kadagiti illegal business. Sa langin na ni Doña Candida kasta. Day tatisan ko nga mo. Kanya ti mapaspasamak kadakwadan nga gina. Ay, jaka mo. Iso nga imbis sa tukmaan ng tiliwandan ni Mr. Ong. Kaya't na pa panagnakan no konektado ni Jonas kan kuana. Madidaytan. Na mild stroke ni Doña Candida. Kadita ni Jonas madtan ti katransaksyon dagiti drug dealer. Nga ta? Abangan, no sinursurot na latabanan ti inana. Ay, day tati jaka mo. Baka mo nagiti otoridad. At awag ko ni Monique. Hello, Monique. Hello, Tonyang. Kumusta kan? Kastoy lata. Awan mat nagbaliwan na. Katulong lata. Aganos ka, Tonyang? Kasta na tibiyag ako nada. Uwan agyaman na ta malagipdak lata nga awagan, Senyorita Monique. Saan ka nagbalbaliw kaskin ni Mayora Eloisa? Apay kit din agbaliw kan makalipat ha. Kat nasingad tamatan nga agayam. Amunik latan di awag mo kanya. Thank you. Pasensya ka iti kinasabrak ko iti, ha? Awan day jay kanyang. Agyaman nag. Kat kumusta mat ti amom? Naimbag na nagbaliwan?
Ha? Ay, kwa. Apa nakiktot ka? Awan. Kwa. Ang dalat ta dagiti gundaway ngagbukaw. Ay, talaga saan pa nagbaliw no kasta? Yung kastan sa dagiti na stroke, moody na ka no? Amok pa yan. Uray idi saan pa'y ana stroke kat kasjay na muteng. Kasta? Ay, hunmat kit di ah. At dabay may sa damagag to niyang. Kumusta ni Jonas? Ay, nagdakol ti nagbaliwan na. Iswa, mas daaw kami kang dawal. Kasta ka di? Ay, apay. Anyat na pasama kan kwa na. Anyat nagbaliwan na ako na. Saan ko nga amo, ngam kasla. Desperado la una yun. Kasta? Wun mo ni, busy mayura. Saan ang nagpukpukis, kas kada nagibarbasan. Kasta? Kanayon nga ron nga aginom iti arak. Pasaray duwada ken dawol. Nilakit di mayora ti pagbarbartekan na? Lakit di ah. Saan nga iso ti pagproblemaam, busy mayura? Wan matkit di. Sa dinawar ti yan na ita. Ang mga naging inom damanan kinidawal. Saan? Rimwarda ken dawol. Kasta? O sige to niyang. Ang mga nanestorbo ka. Bye. Bye! Inawagam ko nam, ti katulong da doon niya kandida iha. Wan papa, kinamusta kat day jay na laos si ragsak na. Awan mo ta. Ada na amak. Kumpirmado tinakita mi idi kinilito may pankin ni Jonas. Kasama ti inyawag kada kami ni Mayora. Kan ti informer. Anya day jay. Ti may papangan ni Jonas. No nagkuyog da kendawel, iso dangar nagpaiso tinakita da akadwa ni Mr. O. No kasta, pudno nga ta ako niktadon ni Jonas ka ni Mr. Ong. Anak ni Dunya Candida ni Jonas. Wanted mat ni Mr. O. Illegal dagiti negosyo da. Nakasta, dakal ti posibilidad na anastrict mata ni Jonas ti illegal nga activity. Babang ti bilin siguro ni Dunya Candida. Aniya. Uray da itabana, di na matubngar ti inana. Kasi tinibagakon papa. Dita ti pakakitaan asaan na makapanaw ni Jonas iti palda ti inana. Aniyan. Hinimbaglangan, tanawaswasan ti kalay sami. Kakaasakit ko man. Inlisen na ka ti apo, itiyadada ko mapagkonsumisyonam. Huwan papa. Naimbaglaw na iti apo kanya. Katamuyo. Desperado ka na launay ni Jonas. Saan ka na nagpapapukis kinagibarbarbas? Andiya. Kastan ka desperado ni Jonas. Nalabi ta kasta. Gaputi na pasama ko na panagsinadakan Mayora Eloisa. Kan talaga asaan ka no nakayat ni Eloisa ti makisitnobyan kan kuana. Anya pa iti mapasama kiti dayto ya pakasaritaan. Gagayem ti uliwan at tarabayan ti umadani na panaggibos ti nobela na puluan. Risi. Nobela ni Nestor Marcos iti mat direksyon kat panangisurat ni Lubimin Aquino Sr. Manipur iti Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo ti #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Talaga
papatayan na kay amin no di kay itong palit pakayatan me. Pasabtan tayo ti pala. Patayin tayo. Awanan ti maaramidam. Kukwakan. Esmeralda. Saan? Ibatanak! Ibatanak! Matayak pa nga mo nasakbay nga baligi kayo di panggap mo! Sino ti... Kabalyero? Kabalyero. May sa abiktima, aganggan na iti imatang dagiti buklis amang irurungan. Pagbutbut ngan dagiti tao nga inapunan ti demonyo, amang ipagarup akukwadan ti amin agundaway, iti unos ti panagbiagda, iti daytoy alubong. Kabalyero. Estranghero, nga awan sa bali apanggap na, nudi timang paksyat kadagiti aglablabes, ken awanan konsensya. Asino ni Kabalyero. Papagayam, masumbatan daytoy asaludsod, babaen ti diyo panagliway amang tarabay, ditoy sa balimanen a nobela, ngayon kam isagot kada kayo. Kabalyero. Nobela, ken babaen metlang ti pluma ni Delphine Dumayas. Iti direksyon ni Luvimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Di napalabas, nasangpatan ni Brandon alat latiguan ni Doña Margarita ni Nana Barang, gapu iti panagatap ti Doña apanggap na nga ilibas ti baket. Gapu iti dayta, imbilin ni Brandon ken Nana Barang asumrek iti silid na, ket saan arumwar daytoy. Iti dayta gundaway, mabisin launay ni Gabriel, ngem inusar na tinabati a pigsana tapno makarukat. Malaman idimadlaw ni Nana Barang ang nakalak ti seradura ti kwarto na. Nakapungtot ni Doña Margarita, tasaan na nagustuhan ti linuto ni Tarok. Nakarukatan ni Gabriel ket nagbaligi ang nakarwar. Nabaringkwas ni Doña Margarita, idisimrek ni Gabriel iti kwarto na. Ket ita papagayam, ituloy tayon adenggen tinobela ang napauluan. Kabalyero. Ajate, si kakadi dayta, Brandon. Kwarto gayam ni Doña Margarita daytoy. Si kakadi Saan dayta. naklamalasin, ta nakaabumutak. Ken nasipngat. Sino ka ko na? Sumagbat ka! Kalaatak timang sa pagkakuan. Sino ka? Ayok ka! Ipatanak! Si kakaditi Kabalyero! Kasanada ka si kakaditi Kwartog! Tisyakan! Saan? Saan nakapatayan pag-asim? No kwarta ti masapol mo, rukat anak. Lukatak ti baol kaya nagiti kwarta kinalaas ko. At dalang ang masakitan kayo na gulagol kayo. Ayok ka! Ipatanak! Sino ka talaga? Kaya diyo ang maamuan no sino. Pues, agpabigbigak kada kayo, Doña Margarita. Mabitlaan, isindik ti silaw, kan ikatak ti abungot ti ropa. Gabat! Sika! Ayop ka! Kasano nakalibas kahit na kay pupukam? At ngangabit lang nga rodon ti biyag diyo.
Agpasawang kayo pala. Si Kati matay ka, bata. Tagaan akos pagkay. Bakit Margarita? Donya Margarita ko kadyak. Agulimag kayo. Bakit Margarita? Makaikis kayo pa ita. Ulitak. At dalang ang masakitan kayo na aggulagol kayo. Bakit Margarita? Gibusa kong tikinadakis yun. At data, naawananan iti buot ni Doña Margarita. Awan sawir kon amang ibalas iti panangiruruman ta kanyak. Ala tilatigo kan siyat kan. Makigtutulaan ni Brandon. Inton makariing inton bigat. Nga awanan ni Doña Margarita. Dito'y kwarto na. Ay, mapisinak launa yan. Kasano ang makarwarak amapan mangalat ka iti kusina. Nakatrangka ti rita o ti kwartok. Uray kasano apa nagsangit. Agikisak. Awan tumatla ti makangag kanyak. Kaltaangan ti rabi nakaanlaki diti turong na Senyorito Brandon kan Doña Margarita. Oh, bakit Margarita? Nakariing kayo gaya man. Ayun ka, gabat. Uray ka sa ti panagulagulyo. Bakit Margarita? Nalagda ti pan nakapungot iti imakan sa kayo. Lakamin nyo mat iti inaramid ni Senyorito Brandon kanyak. Sana po no da itoy. Saan nyo anam namaan ang papasamak kada kayo da itoy? Saan ka di? Anya nga tanga imbes nga ipupok kayo dito'y nalimod asilid ti bilya. Kat iparada kayo iti kabalbalayan. Kat katawaan da kayo lakit di dagiti inrurumunyo at trabado. Sana mabalid nga ramidan day takanyak tikaskan kagabat. Ayop ka! Ayop ka! Uray kasano ipanagikisyo. Awan ti makangag kada kayo. Bakit Margarita? Maduti ka sa pula ang mga taad. Kasukat ti panagwayawayam kanyak. Saan kunto nga aramidan day ta? Bakit Margarita? Kadingitak. Masapul a panawan kayon. Anyat aramidam kanyak. Ita, saan kayon ang makasao? Imbes asyaktin inutin nyo apatayan. Da kayo, ti patayak. Dayta, naawananan iti puot ni Sirit. Darasak nga alaan ti paltog kanda iti bala. Mabalin ko kumatimag na iti basit arwangan iti likod ti pilya. Yung kasapulak ti armas kan kabalyo. Malaksid iti dayto ilati ko kan shotgun. Mapanakon. Sige. Deta. Sumakaya kon. Sige, kabalyo. Paspasam tiyag taray. Ang dalakas na kakabusor!
Lading hitat kakadwa. Ng masapol ang makalibas ak. Balbal sandak. Hiya! Hiya! Matay ti matay. Sino ti kapimpin na togyo? Uray la na baring kwasak gapoy ti diag sarday akan albuong. Senyorito, tanakastra nga kabosor dito yung bilya. Salbag kayo. Di kayo na naputanan. Wino nakaturo kayo. Sino na yay? Saan may nabibigso dito? Naturata nagkipit ng tog. Kaya't nakalibas sa rin mo rin di bilya. Inutil kayo amin. Impalobos yo. Kan may sapay. Apay at di yung kinamat. Ay, dalawa ni Morosote ng gamat ka na yung kabalyero, senyorito. Anya kabalyero ti bagbagayo. Ti kabalyero din ang raot kada kayo. Kabalyo, senyorito. Tonto kayo. Pilusupun na pailaan. Kaya tiyo tapaltu-paltugan kayo. Tauray matay kay aminan. Dagay dita. Surutan nyo dagay di kakadwayo ng kama titirim maot titibilya. Dagay tila nakabantay tirwangan ti babate. Sampag. Kasano anak astrak ti kabosor? Ika bata. Saan? Kasano kuma ang makalibas? Kasano anak astrak ti kabosor? Sana. Ni nga ta Bruno ti kabalyero. Panggap na takmat ti sombra kiti bilya. Nakadlaw na giti ako. Nagiti tonto. Hodyak maklon nga da makastrag diti bilya. Nagsartag matlaang ang dagiti kanalboong. Ay, apay nga ta dagiti kanalboong. Adda nga ta nakastrag akabusar. Na, abusta na agtigtigar-garak. Iti kapsok ken bisingkaw. Ay, sapay nabaring kwasak gapo iti dayti kanalboong. Nakaturog ak itay. Ngam ka po iti pan nakalukag ko. Ay, jak manan maalat ituturugak. Ay, apaw, nagsapa ka laki din na nakariing Esmeralda. Nariwot pailaang di tarwar. Intuloy yung kumapay tinaturog nanang. Amang ano alas 3 pa langit iparbangon. Nalukagak nga road ga po iti panagkuti ni tatang mo. Itay mulagat ka na. Nalawag mo tayo. Agtimpla kayo iti kape yun. Di kan sa mo naturugan anak ko. Anya ayat ti pakariribukam. Awan, nanang. Narabaw titurog ko. Dan sa mo agparparik nakin ka, anak. Awan, nanang, kunakmat. Amang ano madanagan kayo manan. Ay, gapo nga tayo ti kinadagang ti panawan. Ay, sua. Ay, anya nga tayo dito marikrik-nak. Kasla madantanakan-nak. Aglalaok ti mapampanaw kung may papankan ni Manong Gabat. Esmeralda. Saan kayo kading agkape, nanang? Ibusak lang ito kapek. Inakto pa'y agid na. Ay, susuyabak pa'y kitit. Para makaturog ak matlaang maned. Ay, iso ay Ay, kasla kayat ko ti mapan iti Vilya. Nakariing lang amin ni nanang kat. Manggapon nga aglawag. Jak nagbidot iti pattapatak. Asidag iti ayandag iti moyong tinagturugak. Uray bunga kumalaang ti saba.
ti pamatpad ko. Inton maduktalan ni Senyorito Brandon ti inaramid ko ganito niya Margarita. Sigurado lakit di nga ano panak. Kaslak laitan kini Bruno. Awan ti masnop apaglemangag. Dakas ngamin la unay ni Senyorito Brandon. Rumbang lang agpatinggan ti kinadakas da kinito niya Margarita. Da kayo, anatudingan ngagbantay kadagiti trabaho iti kalidaan. Denggan nyo ti bakak. Saan yung ipadlaw kadakwada naglibas ni gabat? Ngem nalimod asi imunyo dagiti trabahador. Dakkel ti atap ko ni Bruno trimaot iti Villa. Ket awan sa bali apagkamangan nan saan nga iti kabalbalayan. Amangan, no naalilaw ni Bruno dagiti pumrok. Ket makikadwadan kengkwana. Ngem dayta ti sandang aramiden. Tapatay amin ida! Anya ti kunan ni Nanang Mau Esmeralda. Sumurot kayo kadimanan kanyak ijay kaldaan. Wan tatang, nataltalagag ka no tinakam na makikita na ta. Madandanagan ka no lang, nagbati dito balay. Nasa isaya at ngagpaisaw. Ang ti kunak kuma, saan arumbang nga agbuteng. Saan tayo ang mababalaw ni Nanang, tatang? Uray dagiti kapurukan tayo ang babae. Nang runa ka dagiti pada na ababakatan, madandanagan tamot. Kasadita maroden ni Nanang mautag sagana kayon. Tapno saan tayo unay ang maaldawan. Wan tatang, malagip ko man ni Manong Gabat. Sayang, tawan gundaway ko itay parbangon ano pa nagpaliiw iti Villa. Ngam, apay nga minamasak na naklaunay kan kuana. Itayak pa'y nga agtuk-tuk-tuk iti kwarto ni Doña Margarita. Saan asumumbat? Ang mga numat maturog pa'y laang. Saan nga taan nakapuot? Ita'y madamati pinutaw. Ay, Doña Margarita! Imbaunak ni Senyorito Brandon na mangriing kada kayo! Nagbayag kayo lakit din na nabarang. Ay, nabayag ako nga agtuk-tuk-tuk. Ngam saan nakamang mangag ni Doña Margarita. Ang mga numat maturog pa ila ang senyorito. Bayo na ba't kayo nga gunggunay? Mama! Agring kayon! Ay, apay nga taasan amariin ni Doña Margarita. Oh, nakatrang katirida. Mama! Agring kayon! Tatang, awan ka di tinadlaw yu kadagiti pasurot ni Senyorito Brandon amang bambantay kada tayo. Adda, saan manen anigabat tinangidaulo kadakwada. Malaksid iti dayta. Anya pa'y tinadlaw yu, tatang. Jak sa masiraw ti kayat mo asawan Esmeralda. Mabiit lang. Ngamkas jay samot ti panagmatmata ni Sirit. Huh? Kasla ka na yun asirsiritan na tikitaan na. Saan lang animanong sirit, tatang? Danda ni amin da. Sipsiputan dati garaw tayo. Mangamapay. Wanaw, bilin ni Senyorito Brandon. Ay, tatang. Ni Nanang, saan kayo ngagpadlaw kan kuana? Ang mga numadanagan manan.
San lata malukatan diri daw. Nakatulbag iti unag. Mama! Luktan nyo diri daw! Ay, Senyorito Brandon, apay nga taasan amariing ni Senyora. Anya ti kahit asawon day ta. Nabangungot ni mama kat natayan. Kaya't yun ta da kahit di patayak. Apay nga ingka sayo ti paltog yo, Senyorito. May pangasiyo, sanda kumapay. Aglimag ka! Di babengkal na! Danugit tangam! Sardan! Kaya't yun sa talaga patayin kayo, ah. Ay! Aguli ka. Aguli makat. Baltugang kan. Baltugag ti Senadora. Aguli magka. Agula. Awan ni mama di kwarto na. Sa dino tinapanan na. Kaya nga ta tinapasamak kinito niya Margarita. Ah, Awan di kwarto na. napanan ni mama. Nakalukat tiri daw iti akin abagata na paset ti kwarto na. Sana po no dayo eh. Nigabat. Mapatay ko langit ni. Senyorito. Anya pa'y latar aramidin nyo rumurkan panawanda. Ay, sige, Senyorito. Ayan tilati ko kan shotgun ni mama. Mga no pinatay ni gabat ni mama. Tonto niya ang kapat. Oray ka sana pa nagkulakol ko. Nairot ti pa nakapungudag iti imakan sakak. Ti awanan bain. Imbalas natin naramin ni Brandon. Kunkwana. Kat ni Brandon. Anya tararaminan na. Sanda pa'y gata na duktalan kan barang te kawan ko iti kwartok. Makarwarak lang dito'y nalima na silid. Siya amis mo timang sapol kanig kabat kat patayak. Nabsugak matlangan. Babaan ka dagiti babasid ang alom abong at ipapayang ang paunag ko. Yung pangalaak ba ng iti pamudpud ko? Ay, nasakit dagiti sugat ko. Awan sa bali a pagkamangak no saan nga iti rancho. Ngam agmay may saag. Patay ang daklakit di. Amangan no paingatan ni Brandon ti pan nakabantay iti rancho. Kalpasan ang maduktalan na ti panagpukaw ni Bagat Margarita. Ganti panaglibas ko. Riribukag ida. Sakbay ang makapagdignay da. Amo kon ti aramidak. Ado tinaalak abala ti shotgun. Ket agkulayaw lakit di dagiti sigod a kakatwak. Iti daytoy a napanunot ko nga aramidan. Nadadal tiri daw tinalimod at silid kat nalakan analukatan. Mama? Tonto! Apay na ita ka lang, Brandon! Rupa ka na! Isumot lagayam nga awang kay ti kwarto yo. Da kayo mutin tinakapango. Jay ayop ang apat, ingalop na kiti kamak. Hindi nakariga kadak mutan dito'y nalima na silid. Saan ko ang mapagkawan ni gabat iti dayto yung inaramid. Mapatay ko! Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di yuliwayan adenggen tituloy tinobela a napauluan. Kabalyero.
Nobela ken isursurat ni Delfin Dumayas, iti direksyon Luvimin Aquino Sr. Production Supervision Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!